Ssalamu ɛlikum, axir fell-awen. Di tmuɣliwin icebḥen n tmurt-nneɣ, ass-agi aql-aɣ newwet-d ddura ar dagi, ar tmurt n Yiflisen n lebḥer, i yellan i tama-agi n Tegzirt. Dɣa ad nwali syagi ar ǧiha n lebḥer, ad nwali tamuɣli icebḥen. Akkagi i d-nettwali seddaw-nneɣ tudrin n tmurt n Yiflisen. Ar lǧiha-hin akkin s lebɛed d Delles i d-ittbanen, tekcem armi d lebḥer d'ailleurs. Nsi ad nzum akka ciṭuḥ. Atan amek tettban mbaɛid. Adrar-in aneggaru. Mbeɛd ma d-taẓeḍ akka d Tigzirt, tigi d tudrin n Yiflisen, ar lebḥer, At Yusef, akessar d Taqsebt. Ǧayen akk wadda anda qwan yexxamen n Sidi Xaled. Tagi d la côte, lebḥer. Kan ma d dagi ad nelḥu ar tudrin. Dagi Bumaɣis, sakin taddart-inna tameqqrant d Iṣnajen. Ad nelḥu akka ciṭuḥ, ad nwali ccbaḥa n tmurt-nneɣ s idurar d lebḥer. Kalama Iɣerwla, di tqacuct-inna akkin. Yerna ma tettwalim la vidéo-agi, tzemrem ad tt-tzumim ula d kenwi, ad tesqerbem akteṛ. Adrar aneggaru s lǧiha-inu ufella d tamurt n Mizrana. Ma d dagi d Iflisen. Tizegzewt. Dewten cwiya n waman, tesker txerfit akken s-qqaren ifellaḥen. Imekwan anda ara ksen. D imekwan yettwaxdamen d tifellaḥin.